Tus Hmoob no yog tus Hmoob muag nyiag na, nyiag neeg muag na. Tus no hu ua Vam Nuj no, ua ntej nyob teb chaws Mos Teem khiav mus rau nyob rau Kas Las Pav mus nyem na. Nag hmo lawv muab Đã nyiag neeg ngại gì. Yog lawv tab tom ua hauj lwm na. Peb nrhiav koj mas kawg khom na. Lawv tsis qhia kev ne, lawv cov ko paub los lawv tsis qhia kev. Nej mus txoj kev los kiag mus yog. Lawv qhia tas lawm, tsis txhob zais. Ua neej nyob yog yus lub txim yuav sib mas txhob zais xwb. Kuv hais kiag ncaj los zais kuj zais tsis dim li os.